Ha'u-nia dezeju iha tinan 2023 maka hakarak haklean ha'u-nia koñesimentu iha área finansas. Olá, kolega sira, ha'u-nia naran Rony Castro. Ha'u-nia dezeju ba iha tinan foun 2023 nian mak nakonu liután ho felisidade, pás, no mós prósperu. Obrigadu. Ha'u-nia mehi ba 2023 nian, ha'u hakarak sai hanesan lideransa feto defisiénsia ida ba nasaun Timor-Leste. Oras ne'e daudaun nu'udar vida jornalizmu, atu ha'u bele sai profisionál liután ba iha ha'u-nia karreira ida-ne'e. Ida-ne'e maka ha'u-nia mehi ba iha futuru 2023 ninian. Mehi iha 2023, ha'u hakarak sai lideransa ne'ebé forte. Ha'u-nia dezeju ba iha 2023, termina ha'u-nia estudu i ha'u bele servisu atu haree ha'u-nia família i liuliu ha'u-nia mãe, inan-faluk no alin sira. Tinan 2023, iha ha'u-nia mehi ne'ebé ha'u hakarak atu halo mak hakarak estuda no aprende barak liután husi Sala Leitura Xanana Gusmão, no join mós Rotary Dili nian.